Si mwingine anaitwa Stephen Kenga Kahocho. Anaro zinariru. Iye na Lola, iye ukiamba kare Kahocho. Basi. Zakala rahisi. Ukiamba Kahocho. Basi. Koplo samfudi. Koplo samfudi. Koplo samfudi. Weni muno maeshi. Yeshi moga. Yeshi moga. Yeshi moga. Yeshi moga. Enye kuno? Enye. Mkala mkaze. Nambola? Maana anu? Nambola. Davidzo, karibuni baba. Haya, nashukuru jomu. Karibuni hope kihi baba. Nashukuru sana mimi. Karibuni. Hata tasimala kukeresi be. Kika kila shirwa mtu baba. Kamala kukeresi, manake haya. Karibuni. Haya na mvera jomu mimi. Haya, vikara mimi apata moro mudzo jomu. Moro wani? Nikafununu we. Moro mudzo? Kafununu kako ni kafununu kadzo. Unaona hara dispensary hari. Asikira hana za mkereketo. Na mkereketo iye. Be anda akiza anda kalana gasha pesa. Za tu ambao mazipanga makundi za tu 10. Na nikonerera mimi nikutuwe uwe. Fuairi gonya. Fuende utu ambao uo funda dima hukapata 0 pesa pia sisi. Vikara. Funenda hivi. Hundabidi fundike mazina sisi. Fualeri ra kwangu na ora kwako. Gakaleni mairi. Halafu garo mazina mangine manane gari yao. Kakaleni gakutunga. Kwene kwa mahuna foji. Hugandike kanda. Fugandike kanda kama are gonya hufoji namba za simu. Na namba za vitambulisho. Gonya fuhirike. Uhalero ra kwangu. Nora kwako. Gakale kanda gago. Gakale kanda. Gonya vikara hufoji go mangine tago. Hunagandika ni mazina. Ni mazina na namba za simu. Namba za vitambulisho. Hata ugonye. Gonya ukimu kuhirika are hao. Be. Kwana pesa ndambola hao kisha zo pesa zikimbola. Ni ukale goma kundi gana kana fundika na muradi ambao muradi wo simu ambao funahenza uhendeze kujendereza. Ukara mimi muradi ambao were naonerera. Ni muradi wa kufuga upanga. Yani zo pesa kazimbola kare baba. Hata mpaka sisi fundika la zandika kumazi. Fukale funa muradi. Ni visual amba. Fukara wo kionelea. Afadhali uhendeze undika muradi wo kwanga. Amba afikara simanya we labda gago ni maonika kwangu. Lakini simanya we na kada hangine una maonika kwako. Behulole. Baba sirikisa ni kwambire. Hizo pesa kala zina mhakika je. Wakumbola. Ndiyo. Amba sinu ndakala ni garama zina huzagandika. Namba za simu huzandika. Namba za vitambulisho. Kila kitu huzagonya kamari yani kwa manuje. Karatasi kabisa. Mkenga uyaho. Undafuka mkenge kabisa. Unamupa haya tigana. Siswi iswenye. Ndiso vilongozi manake ari aho. Manake kamenda hao watu osini. Ni amadi mama kamala twairi to aro vilongozi. Na garo mazina. Wera fikiri kare wanda iyanda manyakare. Ada manyakare ni atua kikundi fulani. Na ukigora 0 pesa. Mimi za huziendeleze kisha ubaye unagaja mimi nao. Lola. Uomba uzambona muradi wa kwako. Wo kwanga. Wo kwanga amba mimi were na muradi wa kwangu. Wakapindi na kapindi baba. Were nafuga maboho. Vikara Lola nikwambire gari maboho. Nakuzakala na gafuga. Lakini nashindwa ni pesa baba. Maboho gangu gakwenda vipi? Sielewere kala shakalaze. Besha kwenda pore vipi hata. Haya kwa vile lakini ulola kati mradi miri unaona mradi wa kwangu ni musha na ni kwendoka ukatengeza pesa haraka sana. So kwa hiyo tasimanya hangine bai unaonera hiyo maana unaona wa kwangu ni mradi musha na naona ni mradi mzo zaidi. Maana ule unamanyikana kare uri yao uro wako lakini upanga kama manya yani lakini ni kwenda yani uondoka ukarea pesa za na ukagasha tototo ukazendeleza ukagasha pesa mimi nao anabema ndakalama za
Fikara lola. Uwe sikirudisani kwa mbiro shishi. Ndiyo. Kala siso pesa si zambola. Baada ya kundika wakwe huwa mabo. Ndio ndiko kwa kwa. Bas. Toshaka kwanza ni musha. Kauza henda twanyi. Sama tanujenze kwa mbira mino. Kwanza henda tokureha maro muzo. Ndiyo. Unaona? Unandika huwa kwa kwa. Unandika vivi. Uhalego mazina unandika. Hera jauza mzenena. Pore. Tafugonyi. Namba za simu. Ndiyo. Tafugonyi. Niro karatasi bia. Yeah. Fuzamuka unaona. Kurio mbere ni sisi. Irio pesa ikikala izambola. Izambola. Serikeza ni kwambire. Funa uwezo wa mimi na uwe kare. Kwani yuyanda kala zamanya ano maze kuzahano. Bema na manyari. Manatu koma zikombola makama. Kanda manyaka mare nawe kwanza hiyo beni akili mbizo shomu. Uzona. Ukara kuna halero pesa inda kala izambola. Ni 50,000. Ni mirongo mihandahu. Ni Ghana. Kwanza takazindate matsini ya 50 na kuhakishira vivi. Unazihala ni unazihala wanza. Choki zinye kicho. Sanzi kumanya ni mutu yoyo sijira. Basi. Unazihala unazi. Beona manya kwanza ni hani. Ye mheshimiwa na manya ni hani. Yaza za usa lakini kuna mbiri we za kwamba yaza ye ni hiye. Si mwingine kwanza ni mkereketo musha mwenye na kwambira beye amoho. Anazana ukaliwe. Ana magari manji sho. Na simbana nguruma unaona ye. Iye ana pesa na ni kwenda akahukombola. Si mwingine anahiwa Stephen Kenga Kahocho. Anaro zinariru. Iye na Lola. Iye ukiamba kare Kahocho. Basi. Ukiamba Kahocho. Basi. Iye mwana mlume anangu mambizo shomu. Kwanza Lola. Ngoja nende. Mimi nenda vivi. Lakini zuara kuku. Resa 10 ndakukirira ndakuzana okalamu na karatasi fuzo fende fubambanye tahugonye nsawa Vikara Lola shomuri shomzamba baba munenda amba muna uya hariyo heni muna uya hariyaho seremka sahau bosho kalamu udze gonya amba kila gari ni kile cha kukalawa kwanza ni visho ndani moro wa kukala fuga fikiria lwa kwa gari mazina kwanza funa gandika parenye tafugonye fuga ikeho kana akifika kundara kwanza kala ni arabe bas haya gura vini mimi ngoja ni uya hariyaho una uya hariyo heni ni sawa haya bai haya ukala na mchana moja haya baba una moro josa hau baba moro wani ke kidogo sana haya ni moro wani ke heri moro josa Vikara mala nyambe ndiyo kare kadeni ke hubaki ewa kwamba muna safu kidogo maneno gazagala manja Vikara unamanya mimi he nijeri kama rero pesa were nini kupe manake unamanya mimi ni kuna pesa za mrado wa compassion kuria were rero pesa ni hendeze nini hale nze nkupe lakini nikipima mazi naunga nikiamba hii pesa hii Vikara hii pesa were ni kuna mautuni gahende mwanza manake nikiamba na zenkuri heu indakala kaijali rero pesa kuriao wewe nikiamba ukala pengine nikikupao bendi kwenda nikamboza kuro compassion ambayo indakala matatizo mangine nikimboza unaona Vikara lakini bamba siku hiyo kaikure ya jumama iyo kaikure kama are iyo nakwambira oya iyo pesa uro murade huzene na Vikara je kafikure kama hata ukizara urofungurangu kuna hala kama are unaendaje na kuparu na kataro dendra kwako tago kana wasiwasi Vikara fikiriani vipi baba rodeni ni oshari kwenu mimi na daini ndisho kidogo kala rodeni ni rakwangu mino kafika kala kisha vina kama yo gudu bana wasiwasi wani na wasiwasi la rodeni baba ko kunena woje zizakala sana hata shomri shomzamba na grangira muye hariyo heni demi mimi sina vumirira kutoa nawe Tajona jona kira zusi nikaona vikuku kware jogolo shori zamba na grangira unawe haho hendaze funa burana hosini sindatarisa kumanya ye kukunza mona ni wa muche ni wa mudum ni wa muzukulu ni wa Lola jogolo nikolo ni muhehera kuyo sinda mona nagwira ni ziri hero denira kwangu hindeni hosini baba ngoje uwoje kama mimi harobo okukwangu wose mafana kideri cho naje boje harobo to kyambo nendo kale kuku beta
Simai lakini toka vikure tosikale na tabu be. Lakini zatangulia kwamba kutarisa ndivyorishe sila shadini. Ndeni hosi baba fulongozani. Kifika hacho kikukuchocho si ndicho choni. Abe ni sawa sawa bae. Kana mbere baba. Haya harobe hano kukua wayo mwanangu hari aho. Sindama la kujali bule. Haya. Ndagonyana yenye kwenye. Haya behinde. Voici douchou.